Mũtai wa maũndũ ma kĩũteti kwĩ President William Ruto, Karisa Nzai, nĩwamakũlya amũika maiketĩkĩle kũtũmĩka nĩ ateti kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya yĩendee na kwĩyũmbanĩsya twelekele ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027. Nzai aineenea ngalĩkonĩ sya Jomvu, kauntinĩ ya Mombasa, nĩwaweta kana ateti nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya kana mũuo nĩwakwatĩkana nĩ kana kavindanĩ ka ũsakũani kũikakũsĩĩwe ithokoo. Mũtongoi ũyũ ĩngĩ nĩwaweta kana ũsakũani mũnini wa Ol Kalou nĩwateie demokrasia na nĩmanengie ndaĩa ũtw'o wa ene nthĩ. Angelina Muse na maũvoo. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko ngalĩko sya Aldina Jomvu, mũtai wa maũndũ ma kĩũteti kwĩ President William Ruto, Karisa Nzai, nĩwaweta kana yu amũika nĩmaĩlĩte ũlea kũtũmĩka naĩ nĩ ateti kũothothea nduthi isionĩ kavindanĩ kaa twelekele ĩvinda ya siasa. Vile vile nilikuwa nahimiza watu wetu zaidi kwamba wakati huu ambao tunakaribia siasa, tuna mambo mengi ambayo yanapaswa kufanyika, lakini nimezidisha kuomba kwamba vijana wasitumike vibaya. Tuzingatie amani. Sisi sote katika hii nchi ni yetu. Hakuna nchi nyingine tutaitengeneza. Nyinyi vijana msitumike na wanasiasa vibaya. Na nyinyi watu ambao kwa sasa mshawahi kujua, mnaweza kuweka blueprint yenu. Ni yupi kati ya wanaozungumza, nani amefanya matendo gani, nani amefanya nini? Nzai nĩwamatũla mũtĩ ateti ala me mĩtuo ya kũmatũmĩa amũika kwa vaita woo, aiweta kana mĩtuo ya mũthemba ũsu ndyaĩlĩte, na kana nĩmaĩlĩte ĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũmokĩlya amũika kwĩsĩla mĩlati kĩvathũkany'o ya kĩmaendeeo nĩ kana mavikĩĩe kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Lakini wewe ukiwa kama mjumbe, wewe ukiwa kama women rep, wewe ukiwa kama gavana, wewe ukiwa kama senator, kila mmoja afanye yake. Ndiposa wananchi hawa tutawafundisha na tutawaelimisha mpaka kila mmoja ajue kwamba ni lipi na ni nani ambaye hajafanya lake. Wewe umepewa kazi na wananchi, kazi yako unaregarega tu kwa barabara. Tutakutoa, tutakusukuma. Kwanza wakati huu hatutakubali kuambiwa maneno, sisi wenyewe tutakuwa hapo na tutahakikisha kwamba kama umeambiwa umepewa kazi kama women rep, kama senator, kama nani, ufanye yako. Wananchi wakati utakapofika watauliza. Kavindanĩ kau yu Nzai nĩwaweta kana ene nthĩ ma Ol Kalou nĩmonanĩsye demokrasia. Ĩtina wa ũsakũani ũla ũnavikĩie kũtwaĩw'a, aweta kana nĩmakwĩtĩkĩlana na ũtw'o wa ene nthĩ, aweta kana kĩla kya vata nĩ kũendeea kũlũlũmĩĩlya mũuo. Na hata pia tunashukuru kwa yale ambayo yametokea kwa Ole Kalou. Si ilikuwa ni democracy jamani? Hii democracy, si kwani mlikuwa mnataka democracy iwe kivipi? Mlikuwa mnataka UDA ishinde ndio iambiwe imeiba? Kama UDA imeshindwa, hiyo ni kumaanisha sisi tuna demokrasia, tunakubali kushindwa, na asiyekubali kushindwa, yeye si mshindani. So, Ole Kalou, hongera. Mulizungumza, mkasema, tulifanya yale ambayo tunafanya, mulikuwa macho na mkahakikisha demokrasia inafanyika. So, sisi tuko sawa. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.